Kal khat sung tawntung nat theih sat theihna, liam theih bai theihna, sai tohkui pan hong hongin ama biakinn siangtho hong tut Pasian a minthang henla, note khempeuh tungah zong a thupha a thakin hong tung ta hen. Tuni-a i vekpi a ngaihsut dinga kong kigin thu pen a hupha, a hupha thungetna, the powerful prayer, tua hong kiging ing. Thungetna nei ni. Kha Siangtho Pasian hong kumsuk inla, kuamah kheng loin hong palkim inla, ka lungsim khempeuh uh nangah hong kibulhsak in. Ka kam ka muk siansuah inla, na thupha gingkhiasak in. Topa Jesu min suang kong ngen uh, Topa Pasian aw. Amen. Ka neu lai-a ka thuzak ngei khat tawh thu pan nuam hi veng aw. Hia Tonzang a innpipa, Tonzang innpipa Pu Khup le Lamzang innpipa Pu Thual Ning, hia Siamah Lunte, Singte pu maw, Lamzang innpi Pu Thual Ning. Hau tuak, pil tuak, a khua a tui un it tuak, mi nuam, mi pawl nuam, mi makaih siam. Khatvei Tonzang innpipa Pu Khup in ah, a Pa Ning aw, lah hau tuak nge nang a, i ai kilak dih ni. Nang bang ai nei na hiam? Ka laipu, ken tua bang lahtak ding ai nei kei veng. Se hong khem se ken, hih zah hau ai nei loin hau kei ni teh, ci e. A siam om loin hau kei ni teh. Tua hi leh pu na cih buangin ah kilak ve ni e maw, ci. Pu Khup in ah suangtang mai, suangtang mai ka cihte, suangtang a mai, tang mai na sak khak duh lau ka hih ciangah, suangtang mai ciltel nga khawng lak ci e. Kei a hi teng hi e. Pa Ning aw, en o. Tun na ngang lak o a cih leh zong kekek kituak ka sak. Lamzang innpipan a lah ding dang nei lo ahih cianga, kala, Punjabi, lukhukhu, lukhuzum, dialpite i cihte ve. Kei a hi pa hi ei pu. Heh ding a la lak, nuam ding a la lak khat a. E maw pu hong gen ning. Hih pa in ah kumpite la, kumpite sakol teng a dinga lopa at kantalaih hong pia in ah, a tua kha khat bei le sum el zian ah pua kei ka hih cianga a hau hi mai veng aw. Zawng ing ci sam lo maw. A hau hi ing. Ai le siam le Kawlten letphuai i ci maw, amulet. Kithei nuam maw kei. Hih pa bang hanga hih ci ai tam, bang ci hau lawmlawm ai tam, ci-in kithei nuam hi. Topa Jesu nungzuite in ah, Topa Jesu en en, tua tu-in sai Lai Siangtho simna pen Luka Lai Siangtho sungah mun nih om a, 11na. Hih i siapa bel mi nasia hi mah ve aw. Mi mawkmawk hi kei ve aw. ai khat nei ding hi. A kan kan a kan kan ciang uh a, a siapa pen uh zingsanga a man ziau hun om, mang mu lo zong, nitaka a man a muh loh hun uh om. A kan kan a kan kan uh leh thungenna na pai. Aw, a cin a damsak theihna, tui tunga a pai theihna, misi nangawn a thawhsakna, gilkialte mi 5000 vakna, na khempeuh, na khempeuh thei hang ei, ngawngaw ah a thunget hi ei. Topa, na lamdang bawl dan hong hilh in ci lo hi. Misi thawhkiksak dan hong hilh in ci lo hi ei. A ai pen a thunget hi ci uh ahih cianga, Topa, Johan in zong a nungzuite thunget zia hilh vuang hi ven, ko hong hilh lo ding na hiam? Ip nei hi teh, na vang khempeuh hong hilh kei teh a ci a kalkal uh ei ta ve. Tua leh hi mah ei ci. Topa Jesu in ah thuhilh zia, thunget zia, thu na nget ciangun ci-in kha sim, nipi sim i nget theih zel Topa thungetna, Pathana raw thungetna hilh hi. Tua ahih manin ah tuni-in a hupha thungetna kikum dih ni. Thunget cih ciangah ei kamah kitel peuhmah in ah ngen ding vive maw? Ngen ding, begging. A Kawlte nangawn in suhtaung ci ni baw, taung. Taung mah yah le ci. Ei Zomite sungah zong i lawm, i sanggam, Falam, Khalkhaten thlacam ci a. Falam gam sungah myo nuai su mi honkhat in ah saw ngen, ngen mah. I sanggam Thahdote bilbel in ngen pasak loin tauna ci uh hi. Tauna nei ni. Tauna ngen. I lungsim, i kampau in hong luah khin ahih cianga thu i nget nak leh nget ding, Topa hi zong pia, Topa hi zong, Topa hi zong ci-in nget ding vive. Koi pan mahmah hong piang hiam ci-a ka kankan leh Hebia kamah, Greek kamah, Latin kamah, tua pan piantit kam, tua piantit kam pana Mangten na la-in ah prayer, thungetna. A hiang maw, kankan sutsut lehang ngetna bek na hi lo-in ah kilawmtatna, kilawmtatna. Hilhcian siapa khat bangin thunget a cih pen nget, ngah dinga nget bek hi kei-in ah kizopna, a kammal zat pen rapport, rapport. Na it mahmah na lawmnu, na lawmpa, na it mahmah na zi, na pasal, na lungsim uh kizom a, kam zong gen thei lo a, thu zong gen thei lo a, na kizopna uh tua hi. Nikum February kha in ah leitung Pasian thugen minthang tuiphumte Billy Graham si in ah, a kivui ciangin ah a tanu, a tapate, na pa uh, na phawkna uh gen tek un ci-in kigensak a, a tapa Franklin Graham in ah, hiah Kawlgam ah hong pai ngei, mi tampi Hallelujah Chorus ah na va pai uh. lamdang ka sak, ka gen ding bel tampi om, ahi hang ka phawk ka lungsim a om pen khatvei a khan sungah ka va lut khak le ka nu le ka pa na kimaitang san munah la kiho lo. A pau a ham om lo, na ki-en, na ki-en, na ki-en. A nu aw sansan aw hihte nupa. Gen nop khat nei in sia cin ka kihem ci. Nai 2 khit tek ka lut leh a pau a ham lam lo, na ki-en, na ki-en, na ki-en khop. Tua pen ka ngaihsutsut teh kama gen zawh loh ki-itna nei uh ahih mana tua banga rapport, lungsim kituahna, lungsim kihona nei uh hi ding hi ci. I la 361 ah, na ngai ing Topa, na aw za zo ing. Kei nong itna hong gen hi. Ahi hang upna tawh hong kahto in kong kinai zaw lai nuam hi. Tang khatna, tang nih, tang thumah cik lai hi. Na tokhom mai-ah tawlkhat sung bek mah thungenin kong khukdin zong, lawmta bangin lungsim kumkhawm in ah ka lung hong nuam mahmah khong. Tua ahih manin ah ka gatang kaih nop, ka thutuk nop masa pen bang hiam cih leh, thungetna i cih in Pasian tawh kilawmtatna hi. Lawmta bangin lungsim kumkhawm in tuang piau, tuang piau, tuang cih a nget a, siau lokhia ni tum hi lo in ah, ei gen hun zong om mah ding, ngen ding, ama zong ngai ding, lawmta banga lungsim kumkhawm. 67 kum Lai Siangtho sang pana sangkhak ka ciahteh ka khua uh ah thungetna mah gen ing e, hilh ing e. Emaw, thu na nget uh teh na lungsim uh vakvaisak lo ding, na mai uh ah, na mitkha uh ah Pasian tusak ding, no gen ding, ama ngai ding, ci ka gen leh, ka khuapihte khat uh, Pi Niang ka ci uh, Pu Thang Lian om hia? Dalphi pam lo maw? Gawngmual pana hong lal hi e, Pi Niang. Aman thei ahih cianga thu ngen, ngen ziang sam hi tuak. Tutung in no, no cih dan hong ngen dih ni, ka ngah tuam khak le, ci mawk. Ngah tuam kei le lauhuai dan. Tua le mitsi, a mitkha Pasian tokhom tua tusak, Topa aw, dai lo a ka mai tuh hong posak inla, lo tula ka balte sazuk in a nek loh nangin na cinsak in, ci zen hi. Ap ngiat. A tua laitaka a inntungpa uh hawh, kongkiu kisung ka laih cianga, Nu Niang, Nu Niang, a kom khin na hi ua, na kong la na kisung kal zen ua. Dawng pak sam lo. A yanga a hiap pen khauh semsem, a kong a tup tawh, a aw a sansak tawh. Topa Pasian aw, hun dang phat dang om lo bangin Zil Khua Thang hong hawh didi e, hih cih phot mai ni. Zil Khua Thang a cih pen i labu sunga, labu bawl masa a nuai nung pen Awn Khua Neng tapa Zil Khua Thang. Zil Khua Thang. Guai aw, thunget i cih Pasian tawh kilawmtatna hi. Ei a zong gen mah ni deih hang. I tunna dang ding om tuan kei. Ama a zong ngai ni. Na thunget laitakun ah Pasian na kiho laitakun Zelkhothang pek mah kihawhsak kei phot dih un. Leitunga pawlpi lian pen pastor sem Yonggi Cho in ah a thunget laitaka phone hong pai e a ci om le hong lenglang pai e, tua gamdang pan hi ve aw ci ta e, kei kumpite kumpipa le tote topa tawh kiho hing. Bangmah i phiat theih ding hi kei. Kilawmtatna, kilawmtatna hi. A masa thunget i cih in Pasian tawh kilawmtatna hi. Ka thu masa koi hong muang keng, mangngilh pah nute hong zui sin uh a. Thunget i cih in Pasian tawh kilawmtatna hi. Tua na ciamteh unla, na mangngilh kei unla. A nihna ka gen nop pen thunget in ah vang nei, power nei hi. Dena i chairman pa Reverend Khai Nong Lai Siangtho simna, Hezekiah kumpipa, a pate a pute in ah a omna uh Baal, Kanaan mite hauhna pasian milim bia, Solomon lamsa biakinn sung tengah milim tau tung kawikawi. Khat khang le tua mah, khat khang le tua mah. Hezekiah kumpipa hun ciang hih bang dih kei. Hihte khempeuh hemkhia, haltum, hia a kikhak cip kongkhak zong hong un. Levi mite, siampite, koi om leu hiam, hong pai un. Pasian na sem kik un. Pasian lamah khang lo ding hi hang. Khanlawhna pi khat bawl hi. Tua Hezekiah kumpipan thu ngen ahih mana a thupha san nam thum, thupha nam thum. A masa pen bang hiam cihleh, Khang Tangthu nihna a lian 30, a neu 12 ah, Hezekiah in thu ngen ahih manin a gam sung mi khempeuh in Pasian thu le ama thu a zuih theih nangun lungsim kikhatna pia hi, ci. Unity. A thupha san a masa pen. Zomite kipumkhatna deih in ah awng, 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 awng. Facebook ah awng zel. I pawlpi sung ah awng zel. Tuni in ah sim le mal le Kawlgam, Vaigam, tuipi gal khat ah, America ah, Europe ah, Australia ah, Malaysia ah a tung Zomi khempeuh aw, na ngai un. Zomi a i kipumkhat nading i deih takpi leh Pasian hong pumkhatsak thei pa thu ngen masa ding hi hang ei. Zomi bup tanga makai hi ung a ci, ZCD makaite, ZCD party-te, no pil no siamna tawh hong makaih kha kei un. Zomite in hong ngaklah hi ung. Zomite in hong lamen hi ung. Thu hong ngetsak hi ung. Thu ngen un. A dang ka cih ding om lai ahih ciangah hiah Sia Khum Mung thungen lopi ah kiteel ding nai taite, meeting bawl ni cia nong hi nang leh na dau uh pai het lo ding hi. Gen ngam silsel ing. Thungen phot dih un. Pawlpi kim ah zong thunget ding hanthawn un. Thungetsak un, ci-in thum un. Kipumkhat nading Pasian lo ngal hong kipumkhatsak zo ding om lo hi. Khang Tangthu nihna a lian 30, a neu 12 ah, unity, Pasian in ama thu a man nading le kumpite ukna, Hezekiah ukna a man nadingin kipumkhatna pia hi ci hi. Leitung bup Zomite i kipumkhat nuam takpi hiam? Tulai kipumkhat dia deihte maw, simsim le a tawpna mihing vang, mihing kiphatsakna nengno khat hong dawk hamtang hi. Ngah lo ve hi tawh. Pasian mai-ah thungen ni. A nihna a thupha ngah, Hezekiah kumpipa thupha ngah a nihna pen amah khanlawhna Pasian lamah makai om laitaka, hia sak lamah Assyria mite kumpi galkap khauhtaka nei a kumpipa uh Sennacherib hong paisuk in a galkapte a thuang a thuang a, Judah gam la dinga pai, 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 a phual tung ta. Lamdang sa e, Sennacherib in a. Lamdang ve aw, hih Hezekiah a bang muang mawk hiam? Bang tawh ka mite hun ing ci hiam? Va gen un, hong tokai hen, hong lut hen, susia lo ding hi ung. Hezekiah Pasian bel ahih cianga a lungnuam sam. Ahi hang a hun taktakte lauthawng veve ahih cianga kamsang Hezekiah zawn in a, pai dih o, ya, a min no a, thungen dih ni. Thu a nget uh leh Pasian in a thungetna dawng a, Sennacherib, Assyria-te galkap a thuang a thuang a, tazian tazian a, a phe malmal teng vantung mite khat sawl a ci sese vong. A tampi a nei, a vantung mi khempeuh sawl le a pha khat sawl a, amau teng kivat maisak a, Sennacherib gal lelsa in ciah kik hi ci. Tua bek hi kei lai e. I Zomite in saksi le kenkiat, tuahsiat, a lomlom a tuah dan. A khua tun kik takte, ama tate mah in a, a tem, a namsau tawh that mawk hi. Hezekiah thupha pen a galte, Assyria mite galkap a thuangthuang a, tazian tazian a nei Sennacherib in bangmah cih zo lo hi. Pasian in hu zo hi ci. Khang Tangthu nihna a lian 29 pan na sim toto leng zong zak lo mah hi. 30 ah, 31 ah, 32 ah. A thumna thupha ngah pen, tua pen cianga Khang Tangthu sung ahi lo in a, Kumpi masa, Kumpi nihna a lian 20 sungah Hezekiah cina a, kamsangpa Hezekiah in a, Hezekiah, nang tun na cina i ciang si ding na hi, na innsung vai hawm ding a om le hawm in, hawm mengmeng in, si ding na hi. Hezekiah kumpipa hong kipan thungen, tua zak lian le thungen, kawm lam nga in ci bawm. Kawm lam nga in thu ngen a, Topa aw, ka nasep ding tampi nang deihna bangah ka pu ka pate nelhsiah sepkhak lohna tampi tampi nei lai hi lo ka hiam? Topa aw, hong cidamsak lai in, a cih leh Pasian in, e, Hezekiah, tua hi ka zak nop. Na lungsim tamkham a, na lungsim tuisuak a, thu nong ngen manin ah na khan kum 15 hong khanto ding hi, ci. Pasian minthang ta hen. Hezekiah in a thunget thupha nam thum Pasian pia hi. Khatna, a mite kipumkhatsak. A nihna, a gam Assyria-te dona pana suaktasak. A thumna, a khan kum 15 kikhanto hi. Huhna thungetna, hupha thungetna. Lai Siangtho bek ahi lo, Pasian nasepna mission tangthu sungah zong tampi tampi na om hi. Gen khin zo lo ding hi hang. Ahi hang khat hong gen nuam teitei ing. 1853 kum, 1853, England pana Sen gama sangmang dinga hong pai Hudson Taylor, Hudson Taylor sangmang ding hong pai a, tembaw tawh. Tua lai tembaw pen tua banga set tut tawh zong khol loin puan zapi hi a, huih nunna lamah trade wind kong den hi maw. Tua hi a pai pen, a pai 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 peuh leh a huih amau deihna pai kei mawk e. Tembaw pai thei nawn vet lo. A gal vel leh dulbin tawh Papua New Guinea misanete tuikulh hi sawnsawn. Tembaw hawlte cimawh ta. Hudson Taylor kiangah, a cimawh hi mai ung ei, i gal a misanete gam i tun loh nangin ah Pasian hong hen uh. E, tua bang mawk om thei kei. Hong gen un, Khristian li na tembaw tungah om hi ung, li. Thungen ding hi ung, ci. A tembaw nuai-ah tuaksukin thungen uh a, a manteh, tun hawl uh, na tembaw uh a upna uh zong khauh pai zo sang. A hawl uh leh, amau deihna lamah huih in mut a paisuak thei a, Shanghai 1853 kumin ah tungin sangmang va sem uh hi, ci. A thumna, kha khanlawhna hong om cil leitungah John Wesley, Methodist phuankhia John Wesley te pawl Scotland gama khanlawhna pawlpi makai John Knox in ah thu ngen a, a thunget pen hi ci ve aw. Topa, Scotland gam khanglosak inla, na khanlawhsak kei leh ka nuntakna hong la zaw mai in. Lord, revive the Church of Scotland or take my life. Ka nuntakna hong la zaw mai in, Scotland gam na khanlawhsak kei leh. Kikham hi ei. Scotland gam khanlawh nadinga kikham hi ei. minam makaite, gam sung makaite, naingan yi tamate, sipuayite, biakna makaite, i luang kham zah in ah thu i ngen hiam? Topa, Zomite thupha hong pia in, hong kipumkhatsak in, ahih kei leh ka nuntakna hong la zaw mai in, ci khopin thu i ngen ngei hiam? Tua hi. En thu i nget sunsun leh i lawhsa teng lo, amen pia nai lo a ihmut san. Tua laitaka Kumpinu Mary, Queen Mary in kam khat na gen zen hi vong. Kei pawh Scotland mite galkap khempeuh sangin John Knox thungetna kihta zaw ing ci. Hupha e, hupha e, ngah uh e. A nihna, thungetna ah hu om hi, thungetna hupha hi ci. A thumna, a thumna pen Pasian in ah tua i gente, Hezekiah-te, Hudson Taylor-te, John Knox-te, ai tuama a it hi lo hi e, favorite hi lo. Amau lungsim tamkhama thu a nget man a ngah hi. Tua hi ciah Pasian in bang ci hiam cih leh, Jeremiah a lian 33, a neu 3-na ah, ka min nong sap uh a, ka min nong lo uh a, kei kiangah thu nong nget uh leh kong dawng ding a, na zak ngei lo uh, na theih ngei lo uh thusimte kong hilh ding hi, ci zen hi. Pasian minthang hen. Tua hi a thumna. A thumna. Pasian in ah na cihmawh, cihmawh lawhmawh na to leh, heu uh, ka phone number, ka cell phone, ka smartphone ci a phone hong pia hi ta ve. A phone number pen 24333. 24 bang Piancil pan a i sim suksuk Jeremiah pen 24. A lian 33, a neu 3 ah, ka min nong lo leh kong dawng ding hi, ci. I minam bupin, i pawlpi bupin thu ngen dih ni. Nget ngei dan, formal dan bekin ngen loin lungsim tamkhamin thu ngen ding hi hang. Pasian in hong pia ding hi. 1962, 63. Tedim ah ABM Mawda ka om lai uh a, ka lawmte khat uh a khua tui bel gen dah ning, kei la hi keng. Thungetna laidal tung khat a hoih taka at, tua lai watercolour kici hen, zem, pa ka soihna mun mah a thungetna teng at. Alai, hih zah thungetna at liang ka lawmpa na sia hi ka ci. A lup dingte, Topa hih teng hi. Zingsang tho le Topa hih teng hi, hi den kei. Tua dan bel nang le kei zong Pasian in kikoih leng pia masa sam kei ni mah tawh. I tan kei phial zongin ah lungsim tamkhamin thu ngen ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Jakob a lian 5 a neu 16 ah, Midik thungetna in vang nei a, hupha a, na lian tampi sem zo hi ci. I minamte kalsuan nading, i pawlpi kalsuan nading, Tedim Christian College pana Tedim Christian University i lap toh zawh nading, denin Sia Lian Pi nong gen a, maban nei hi hang hi. Thungen ni, Pasian in hong pianglahsak lo ding hi. Thessaloni masa a lian 5, 16 mah bang ci hiam cih leh, lungdam un, tatsat loin thu na ngen tawntung un. Tua i Lai Siangtho lian tua in om kei na, thu ngen ni lo un ci a, tatsat loin thu ngen un, machiam a lat, pray without ceasing. Tat loin, khawl loin thu na ngen un. A hiang maw, tatsat loin tucipin thu ngen leusin, pastor-te ka nasep uh buai lo zel ding hi. A cihnopna pen bang hiam cih leh, Pasian phawk tawntung un, nasepna peuh ah Pasian phawk kawmin nungta un, a ci ahi ta ve. Ka lungsim hong sukha khat pen, America mivom Negro numei khat hi vaw, tapidaw, mi na sem. E maw, ken ka nasep sungin puan ka sawp leh Topa ka lungsim hih bangin hong sawp siangsak in. Inn ka phiat leh zong ka lungsim hong siangsak in. An ka huan leh mite adingin ah nuntakna khomun ahi dingin hong nungtasak in, ci-in. Ka hih peuhpeuh tawh Pasian ka phawk, ci hi. A thumna, hoih tun laivuanna bawl ni. A khatna bang ahi ta? Kilawmtatna, thungetna in kilawmtatna hi. A nihna, thungetna ah hupha hi, vang nei hi. A thumna, thungen dingin ah hong kisam hi. 24, 3, 3, 3. Lai Siangtho sang ka man ciang un ah, ka siapa uh tung nusek in, Doctor Chin Maung in a ong ding teng thu hong vaikhak a, no na khut uh tawh dawimangpa gam do kei unla, na khuk uh tawh dawimangpa gam susia un, do un. Khuk. Tua pen la gen mengmeng huai khol lo leh ka gen khol lo hang, khuk thu hong om ahih ciangin ka phawk khat om hi. 1999 kum a Khalkha khuapi ah Zogam tapidaw hong tunna kum 100 cinna pawipi zapi kibawl a, a nipi nunung nitak pen kei hun hong pia uh in ah, i lawm Lamte in ah, ka theihkhelh kei leh, Pa Cin, no nang tua na pai hia? Pai maw? Pi Dawta Lamte in, a no Falam Khalkha viak gen a, ko bangmah ngah lopi a ciah ding maw? Tuni tak peuhmah Tedim kamin hong kigen hen ci-in na kun kei uh ahih ciangin, amau zong makaite zong hai lo in ah, tua ahih leh Sia No in Tedim kam a gen ding, Sia Doctor Tung Za Pau in Kawl kam a phen ding, Reverend Sang Awr in Khalkha kam a phen ding ci. Nuam ei tua ni buang. Thum kigawm Pasian na sem hi ciangin, Ken gen. Sia Pau in ah Kawlkam a gen. Ka gen bang a gen pawl om. Phi Suat Chiat, Sakapian i Abo. A zom a Sia Sang Awr in Khalkha. Tua lai-ah ka gen pen bang hiam cih leh, a masa penpen ah Puai Ming hong pia lua i ciangah kiheh mah hi. Kiheh. Tua lai GS pen sia, ei siapa, Sia Kap Pu, Sia Tuang Khan Kap hong paisuk. Colonel pa, Colonel Mung Pu kiangah hawhpih. A banbanah MCC ah Sia Dr. Magezi, amah tua lai-ah S1 pa tawh a uanthuat nei den thei uh ahih ciangah hawh. Tom gen ni ngah. Ai, i lungsim nuam lo, i thangpai ei ve. Tua ka gen pen, hong uk Kawlgam kumpite aw, Zomite tungah tante ah nei kei un. Thau Puai in ah no hong do ngei lo hi ung. Tua bel kisuang pipi a ka cih. A mai-ah CNF te honpi khat hong kikhawm mawk ahih ciangah, Thau Puai in no hong do ngei lo hi ung. Ahi hang i Zomi bup kithutuak a kalsuan hi lo ahih ciangah hong do lo ding hi ung. Pyidaungsu a pian nadingin ah Zomite si le nai tampi luangin Pyidaungsu a kip nadingin Zomite si le nai tampi luang hi. Mangngilh kei un. Kong do nading pen uh ka gal hiam uh ci-in Lai Siangtho lak hi veng aw. Hih hi ka gal hiam ding uh. Siapi Tuan Nu uh, koi pan na ya hi ma a, article a na suan na he le. Hih hi ka gal hiam ding uh. Hih leh ka khuk uh tawh hong do ding hi ung. Nganta ciah. June kha nipi masa sung hi nge le, ka inn uah Cimian Daing sakhan mu a dang palik khat, veng upa, Cimian Daing myone a upadi a ya si ei mite Khalkhate khat, nga khong uh khong hong hoh uh e. A kei kuama thu kuama la thei lo, ki-innteksak ciamnuih ka gen tawh nuihzak nang i, a tua bang hunte hong suak hi ei Kawlkam. Gen. Hong dongdong uh e. Tulai kumpi bang na sim uh hiam cih mah, CNF te bang na sim uh hiam, mailam bang program na hiam cih hong dong. Phi nop e. En a siang im lo i cianga. Tua le ni khat ni-a Lai Church a hun zanga Mangbawi tawh ka va pai leh, tua nitaka hong hawh upadi a sihpa, amah Lai Church ah zong upa na na sem. E maw siapa, tua nitaka nang lah hong theih tuak het lo, ko mat theih nading a meng ngah leh ngiat ang pai hi ung. Pyine thauhlangyite in ah ZBC dong, ZBC ah Sia Khup Thang, Thado Association pan. Amah dong un, a gen ngam hiam an, hih bang zong gen thei zel hi na ci sawnsawn ahih cianga. Amah dong un ci. Tua ciang Chin Pyine pana, hia Cimian Daing ah na kan un la, a kul leh na man un ci mawk e. Mat kuan a ngah hi ung. A tua Lai Church a upa pan hong gen. Ka gal hiam uh, Lai Siangtho le ka khuk uh hi. Zomite tante ah upkhialhna hong nei nawn kei un. Thungetna i cih Pasian tawh kilawmtatna hi. Thungetna i cih in vang nei hi. Thungen dingin Pasian in a phone number hong pia khin hi. I khuk zang ni, thungen ni, Pasian in hong nusia lo ding hi. Genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen.